Hola, ¿qué tal? El día de hoy les voy a enseñar a cómo poder obtener lo que es la suscripción de Crunchyroll Mega Fan, ya sea por un año o lo que sería un mes, ¿ok? Yo por el video, pero que pueda ser más rápido, lo intentaré por lo que es un mes, pero también puede salir por lo que es un año completo, ¿ok? ¿Qué es lo que necesitamos para este video? Lo que es un navegador, obviamente. Si pueden, uno que esté limpio bien. Yo uso lo que es el DuckDuckGo para lo que son estas cosas. ¿Qué más vamos a necesitar? Lo que es un VPN. En este caso yo uso el Surf, ¿ok? Ya que bueno, estos métodos se hacen de manera con BIM, no es necesario que usen su tarjeta. Y bueno, vamos a empezar con esto. ¿Qué es lo primero que necesitamos hacer? Vamos a conectarnos desde su VPN cualquiera a lo que es Noruega, ¿ok? Una vez que estén conectados a Noruega, van a entrar a lo que es la página de Crunchyroll normalmente y se van a loguear. Sí, vamos por un momento, ya que bueno, como estoy conectado a una VPN inclusive en Noruega que está lejos de acá, eh, sí me va a tardar un poco en cargar las páginas a pesar que tenga buen internet. Ok, ahora, ¿qué más vamos a necesitar? Lo que es una página para poder pasar lo que son bins. Ok, yo les voy a dejar el link abajo en la descripción para que puedan usarlo. Yo la página que uso es Nanso Gen, ok, pero ustedes pueden usar la que gusten. Ok, una vez ya en Crunchyroll vamos a acceder con nuestra cuenta. Yo esta cuenta, si pasa, les voy a dejar acá en la descripción del video para que puedan usarla el mes completo. Ok, hoy 1 de agosto, debería durar hasta el 1 de septiembre lo que es la cuenta, ok. Entonces, ya conectados a lo que es Noruega y ya en Crunchyroll logueados, vamos a la acá, probar gratis premio. Ustedes pueden usar la suscripción gratuita de 7 días si gustan también. Yo por efectos del video y para no esperar después de los 7 días y procese el pago, le voy a saltar la prueba gratuita. Ok, como digo, ustedes pueden usar la prueba gratuita, no hay ningún problema. Yo les recomiendo sacarlo mensualmente, ya que pasa más rápido lo que es el pago que de manera anual. Ok, ustedes pueden sacarlo mensual y cada mes ir renovándolo con este método. Muy bien, entonces le van a dar donde dice tarjeta de crédito de débito. Yo una vez puesto también el BIN en la página, van a generar lo que son las tarjetas y con ello ya van a poner acá. Ahora, yo por efectos del video voy a tapar lo que son los números de tarjeta porque YouTube puede banear esto, ¿ok? Por lo que son algunas cosas, información personal, a pesar de que sean generadas. Ok, ustedes van a poner acá lo que es el BIN y acá donde dice el código de seguridad van a colocar 4 ceros, ok, muy importante, y donde dice postal code van a colocar lo que son un total de 5 ceros. Una vez hecho eso, lo que van a hacer es darle a finish checkout para que pueda procesar el pago. Ahora, como esto se está trabajando con lo que son BIN, obviamente puede que le pase esto, de que no acepta lo que es la tarjeta. En ese caso solamente continúan con la siguiente tarjeta que generaron hasta que el pago les pase, ¿no? Este de acá muchas veces les pasa la primera, como puede que demore un poquito más. Yo hace unos instantes activé una cuenta y me pasó la primera todo. ¿Se dan cuenta? Con la tercera ya pasó. ¿Ok? Ahora, puede ocurrir también que a ustedes les pase el pago como acá. Si se dan cuenta, me pasó el pago. Ya tengo lo que es la suscripción, miembro premium. ¿Ok? Puede que les pase la tarjeta, pero que no procese el pago. ¿Qué se hace en esos casos? Volver a repetir el proceso hasta que les pase, pues. Esto que salió fue de un pago anterior que había hecho. Es que había intentado grabarlo una vez, pero como que no se guardó lo que es el video. Por ello, tienen que esperar 5 minutos. Como les digo, miren, este fue del primero, no es de este intento, que salió como fallido. Ok, la cosa es que ustedes, para que puedan tener lo que es la suscripción completa, acá les tiene que salir completado. Una vez que les salga completado lo que es el pago, ya estará hecho, ¿no?
Como les digo, este de acá es de la primera. Lo que sí tenemos que esperar 5 minutos para ver si el pago se procesó. Voy a esperar a que pase lo que es esto y reanude el video, ¿ok? Un segundo. Ya está. Bueno, mil disculpas la demora. Más que nada, seguro ustedes lo han visto pausado, no han visto nada, pero yo tuve que salir a comprar. Pero bueno, ya lo dejé la cuenta y ya se activó lo que es el Crunchyroll. Ok, solamente ya faltaría, como te digo, este método es más que nada intentar hasta que te salga. Como ya les digo, se puede hacer tanto mensual como lo que sería este anual, pero sí el anual demora mucho más, que no es tan rápido como lo que sería el mensual. Pero bueno, con esto ya tendrían lo que es el método, ¿no? Ahora, en caso de que quieran lo que es un método para otra plataforma, déjenlo en los comentarios para yo saber y el siguiente poder subir un siguiente video con ese método, ¿no? Así que espero que estén bien y nos vemos.